Sudah pakai awi di rumah Pak. Oke dulu. Oke teman-teman, sekarang kita ada di hutan. Sekarang ini di sampingnya ini hutan. Dan sekarang tuh kameranya ngeblur, Pak. Soalnya sekarang udah turun hujan. Kita baru juga berangkat, udah hujan aja. Ini juga udah pada basah. Ini tendanya juga belum dipasang, udah basah. Sekarang saya ditemani sama bapak saya. Kita rencananya mau nge-camp di hutan. Oke, karena sekarang udah turun hujan, kita harus cepet-cepet cari lokasi yang cocok buat camp. Yuk. Udah pada basah ya, jadi nggak tahu nanti hujannya deras apa enggak. Soalnya ini kita baru berangkat hujan tuh di depan bapak saya duluan. Kita cari lokasi Oke, sekarang masih gerimis teman-teman. Tuh, masih terdengar gerimis-gerimisnya. Oke, tuh lihat sini tuh hutan semua. Ini hutan jati. Kita mau pasang tendanya di sini. Ini tengah hutan. Jadi kita udah berjalan ya. Tadi kita di perjalanan udah diserbu yang namanya hujan. Tapi sekarang alhamdulillah. Nah, tapi hujannya masih rintik-rintik. Tadi deras banget. Kita mau pasang tendanya di sini aja nih. Ulangi dulu, Pak. Iya, kasih selesaikan Pak. Nyala. Kan menginginkan ulah. Kenapa nih Pak? Dari papres mana? Sekarang itu pong. Hujan udah. Kayak hujannya gede deh yo. Bener, kuat. Bisa jadi ya langsung. Ini plastiknya di bawah tuh. Iya, gitu. Masuk. Hujannya besar lagi, kita mau pasang playsetnya agar nanti ketika hujan deras nih, ini hujannya udah deras lagi. Oke. Ya. Alur Pak. Hujan deras banget nih.
Iya, kudu pakai awi di rumah Pak. Iya, langsung lah. Coba dulu, coba dulu. Ternyata ini serong dulu. Iya, pendana. Hujannya deras. Tuh. Gelap banget. Ini gelap banget nih. Wow, ekstrim. Kita harus tetap waspada. Bismillah. Oke, hujannya masih deras banget teman-teman. Ini masih hujan. Kita seharian gak bisa masak, gak bisa apa-apa. Soalnya ini hujan deras banget. Ini kita flash itu juga udah basah kuyup. Waduh, parah. Oke. Karena Karohimin masih menggunakan kayu bakar, jadi nanti malam kita cari kayu bakar. Soalnya ini hujan, jadi kita nggak tahu cari kayu bakarnya di mana. Soalnya Karohimin nggak menggunakan gas portable ataupun apa. Bapak saya. Oke teman-teman, Karohimin harus mengecek sekeliling tenda, takutnya gimana, soalnya ini airnya itu ada yang rembes juga, soalnya hujannya itu deras banget. Lihat di sini tuh tendanya sampai agak ngecap. Wah keren. Di sini juga tadi geludungnya gede banget. Ini resikonya Karohimin nggak tahu, kameranya ngeblur. Wah ini kameranya hutan ini seperti ini. Jadi camping di hutan itu seperti ini. Resikonya itu Karohimin pakai kayu bakar, jadi nggak menggunakan gas portable. Jadi nanti malam nggak tahu kita mau masak apa, mau gimana ya. Soalnya ini tengah hutan, jauh banget dari pemukiman. Ini masih suasananya masih hujan. Waduh, bapak saya masih di dalam kedinginan, kasihan banget. Dan saya harus kuat di sini, harus menjaga sekeliling, takut ada apa-apa. Dan kita harus persiapan, takut ada yang bocor ataupun gimana. Soalnya kita ini airnya deket, takut banjir, jadi kita harus dialirin dulu pakai tangan biar nanti saina bocor.
Ini sepatunya tadi jeblok, ini juga celananya basah, lihat sampai kotor. Celananya basah. Kita ngecamp di tengah hutan. Ini gelap banget tuh. Masih ada kabut-kabutnya juga. Kita harus waspada. Oke, ini kita nunggu malam. Soalnya ini kita nggak bisa masak ketika siang seperti ini. Ini udah sore. Nggak bisa masak, kayunya pada basah. Kita nanti cari kayu yang kering. Oke, teman-teman. Ini udah menjelang malam ya. Ini udah sore tuh, masih hujan. Jadi sekarang udah hujan terus nih. Oke, bapak saya lagi bikin api tuh. Soalnya ini hujan, kita alhamdulillah udah cari kemana-mana kayu yang agak kering. Tuh, kita lagi bikin api dulu. Agak lama soalnya kayunya nggak terlalu kering tuh, lihat. Di sana gelap banget, udah mulai gelap nih. Oke, tapi hujan masih kenceng nih tuh, hujan. Tuh, oke, hujan deras banget tuh. Ada yang bocor, tuh, playsetnya bocor tuh, bocor. Sekarang sampai malam ini masih hujan, dari siang ya, dari siang sore sampai malam juga sekarang masih hujan. Tapi alhamdulillah kita bisa bakar-bakar. Kita rencananya mau ngopi yang hangat-hangat, soalnya ini masih turun hujan sekarang, dingin banget. Bajunya sekarang ini juga basah. Airnya udah matang. I'm awake, I got the sun rays in my face, and you stay beside me in my bed.
dressed in the same clothes as yesterday. I'm upset 'cause every day's the same. When you try to stay above the surface, and all the clouds can recognize themselves. Oke teman-teman, sekarang masih hujan, kita udah bikin kopi. Kita ngopi dulu nih. Soalnya ketika cuaca dingin seperti ini, kita ngopi dulu. Saya sama bapak saya ngopi dulu. Presetnya copot dulu tuh, apinya gede nih. Malam kita alhamdulillah bisa bikin api walaupun hujan. Sekarang masih rintik-rintik, lihat tuh, hujannya masih rintik-rintik. Oke, kita lagi ngopi juga tuh, sekeliling gelap banget tuh, gelap wek. Kita ngopi nih, soalnya ini hujan masih turun, ini awet banget hujannya. Jadi dari siang, sore, ini sampai malam masih tetap hujan. Biasanya hujan kayak gini tuh awet. Oke teman-teman, kita makan dulu nih.
Oh, gede. Mana? Nah, buka dope. Kurang tahu tuh. Oke teman-teman, kita habis makan, habis ngopi juga, habis bersantai. Soalnya ini hujan. Kita juga butuh yang hangat-hangat nih. Aduh. Oke teman-teman, kita makan umbi nih. Kita lagi bakar-bakar umbi, bakar-bakar ini ya, umbi-umbian. Panas. Kita bayang boleh apa? Oke teman-teman, karena malam masih hujan, sekarang ini masih hujan, ke tenda juga ada yang masuk. Kita waktunya Korohimin istirahat, tidur. Tapi bapak saya katanya nggak bisa tidur, soalnya ini hujan, takut kenapa-napa, dan dia lagi ngejaga, sambil ngejaga api juga. Oke, jadi Korohimin, malam ini kita tidur aja, bapak saya ngejaga api.